Отче благих и жизни подателю, приди в сердце мне, очистине всякие скверны, спаси, блажи души наши. Святый Боже, святый грех и святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый грех и святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый грех и святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, во веки веков. Аминь. Пресвятое Тройство, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Боже, прости беззакония наша, святый посети цели немощи наши, имя Твое поради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, во веки веков. Аминь. Отче наш, и есть на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесах на земле. Грех наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги наши, яко и оставляем должникам нашим. И не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Первый царство и сила и слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Царя и веки веков веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, придите поклонимся Царю нашему Богу, придите поклонимся и прибудем Христу Царю нашему Богу, придите поклонимся и прибудем самому Христу Царю и Богу нашему.
Tebe se, Gospode, pouzdaju da se ne postidim do veka, pravi dušu Tvojom izbavi me, izvedi me, prikloni oko Tvoje meni pokidaj, da me izbaviš, budi mi Bog, zaštitnik i dom, pribežište da se spasem, jer tvrđava Tvoje i pribežište moje, Ti jesi, radi imena Tvoga uputit ćeš me i vodit ćeš me, izbavit ćeš me od samke ove koju me skriše, jer si Ti zaštitnik moj, Gospode, u ruke Tvoje predao duh svoj, izbavio si mi, Gospode Bože, istine omrznu si one koji se drže, sujetnih idola, ja si u Gospoda uzdam, radovaću se i veselit ću se milosti Tvoje, jer si pogledao na poniženje moje, spasao si nevolja dušu moju i nisi me predao u ruke neprijateljima, postavio si na širinu noge moje, pomiluj me, Gospode, jer sam žalostan, pomuti se od jada oko moje duše, moja utrobi moja, jer iščile i u muci moje, život moj, Gospode moju, i uznos imao, iznemože i siromašnu snaga moja i kosti moje, satreše se kod svih neprijatelja mojih, beg, porugaj, a naročito susjedima mojim i strah, poznanicima mojim, oni koji me videše napolju, pobegoše od mene, zaboravljen bih kao mrtav u ljudskom srcu, bih kao sasud razbijen, ja slušaj klevete od mnogih boravići koje okolo koje se okupiše zajedno na mene, odgovaraše se da uzmu dušu moju, ja se od Tebe, Gospode, nadam, rekao, Ti si Bog moj u ruci Tvoje, žreb moj, izbavi me iz ruku neprijatelja mojih i oni kojih me gone, zasije licem Tvojim i sluga Tvoga, zasije licem Tvojim na slugu Tvoga, spasi me milošću Tvojom, Gospode, da se ne postidim jer od Tebe, jer Tebe prizivaju, da se posrane bezbožnici i da upadnu pakao, neka zaneme usne lažljive koje govore na pravednike bezakonja, u okolosti sa porugom. Kako je veliko mnoštvo dobrote Tvoje, Gospode, koje si pripremio onima koji se Tebe boje, koji činiš, onima koji se uzdaju Tebe pred sinovima čovečijim, sakrićeš ih uz skrovište lice Tvoga, od meteža ljudskoga stavit ćeš ih pod krov, od jezika svadljivih, blagosloven je Gospod, jer čudesno pokaza milost Tvoju svoju u gradu, utvrđeno me i jare u maloumnosti mojoj, odlučen sam od očiju Tvojih, radi toga Ti si uslišio glas moljena moga, kada zavapih Tebi, ljubiti Gospoda svi verni njegovi, jer Gospod istinu traži i uzreće onima koji premnogo čine oholost, budite bodri i neka ojačaju srca vaša svih vas koji se nadate u Gospoda, koji živi u pomoći višnjega pod krovom Boga nebeskoga, nastanit će se, reći Gospodu, zastupnik moj, jesi Ti i unučište mojem, Bog moj, nadaću se u njega, jeste on izbaviti od samke lovačke od reči i metežne plečima svojim zaklonit ćete i pod krilima njegovim nadaću se kao rušimu ruku, okružit ćete istina njegova, nećeš se bojati straha noćnega od strijele koja lepi pod danu, od stvari koja propadi u tami, od susreta i demona podrednih, pašće pored Tebe hiljade desetine hiljada, s desne strane Tebi se neće dotaći, ipak ćeš očima Tvojim savrti, i raspad grešnika vidjet ćeš Ti, Gospode, nadane moje višnjega si postavio za utočište svoje, neće te zlo dotaći i udarac se neće približiti stanu Tvome, jer će anđelima svojim zapovjedati za Tebe da se čuvaju na svim putevima Tvojim, na ruke će te uzeti da se ne spotakne noga Tvoja kamen, na aspidu i zmiju otrovnu nastupaćeš i izgadit ćeš lava i zmaja, jer se na mene pouzdao i izbavit će ga, pokrijet ću ga jer poznam ime moje, priznaće me i uštišću ga, sa njime ću biti u nevolji, izbavit ću ga i proslavit ću ga, drugim danima života ispunat ću ga i pokazat ću mu spasenje moje. Slava Otcu i Sinu i Svjatom, Duhini njih Hristima vijeki vijekov. Amin. Aleluja, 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 slava Tebi Bože, aleluja, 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 slava Tebi Bože. Aleluja, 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 slava Tebi Bože. Sami Bog, razumijete jazici, pokarjajte sjaja, osnavni Bog. Sami Bog, razumijete jazici, pokarjajte sjaja, osnavni Bog. Uslišite do posljednjih zemlji, jak osnavni Bog. Naušći pokarjajte sjaja, osnavni Bog. Bože, pomagi,
mi spase i spasinja. Slava Otcu i Sinu i Svjetom Duhu, ne treće slavu slavlju Tja, Vladiko, večer dušu snašiju, bezopasnost podaš mi spase i I spasinja. ninje i prisno i u vijeki vijekov, amin. Ne treće slave pjesno slovlju Tja, svjati, večer dušu snošiju, ne navjesne podaš mi spase i spasinja. Bezplodno je jesnestvo Herodimsko je, nemoćni mi pjesan mi Tja, slavoslovlja. Šestokrilnija životna je serafimi, neprestani mi glasi, da preuznosija. Angelože sjavo i smrti sjati mi, pjesan mi Tja, osvajaju. Prešte posjek jesi oteci, sobe značala i muši tvojego sina. I ravno česta nosje duha žizni, trojici jakaješi nerazdjeljno je. Presvjetaja djevovati Božija, i niže slova samovici i slugi. Proroče i mučenik si lici, jako besvjetnu i muše žiza. Posjek molite se prijedno, jako smije svilo vjeda. Da prelesti izbavaše sja, upravo angelskoju opijem pjesan. Svjati, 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 prisvjati Gospodi, pomiluj i spasi nas. Amin. Verujem u jednoga Boga, Otca Svedržitelja, Tvorca neba i zemlje, svega vidljivog i nevidljivog, i jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg, jedinorodnog od Otca rođenog bez svih vekova, svetlost od svetlosti, Boga istinitog od Boga istinitog, rođenog, a ne stvorenog, jednoslušnog Otcu, uz koga je sve postalo, koji je radi nas ljudi i radi našeg spasenja sišao s nebesa i opotio se u Duha Svetoga i Marije Devi postao čovjek, i koji je raspet za nas u vreme Pontija Pilata i stradao i bio pogreben, i koji je vaskrsao u treći dan po pismu, i koji se vazda na nebesa i sedi sa desne strane Otca, i koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima, i njegovom carstvu neće biti kraja, i u Duha Svetoga Gospoda životvornoga, koji od Otca ishodi, koji se sa Otcem i Sinom zajedno poštuje i zajedno slavi, koji je govorio kroz proroke, u jednu svetu, sabornu i apostolsku crkvu, ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova, čeka nas useljenje mrtvih i život budućeg veka. Amin. Presvjetaja Vladičice, Bogorodice, moli o nas grešnih. Presvjetaja Vladičice, Bogorodice, moli o nas grešnih.
Jer Tvoj carstvo je sila i slava, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Hvala
Господи, Сион, явите се, слави Твоих погледа на молитву и спричати, уклонити се молjenje стихова, напишано последни нарастай, koji ga kaže, hvalite Gospoda, i primjeće se, Tvoje Gospod sa neba na zemlju pogleda, čuje uslednje služenje, da osliši sidove slučenih, da se javio na Sionu ime Gospodine i hvala njegovu u Jerusalimu, sa veru narod zajedno i zare da služe Gospodu, govorio me na putu, moći njegove, blagoproveno strana mojih, objavi me, uzvedi me u prepovedenje dana mojih, naraštaj leta su Tvoje, uzetku si Ti Gospode za osnovao, i da na ruku Tvoji su sa nebesa, noće proći, a Ti ostaješ u sve koji se odrećeo, šta Ti, i kao hajdenom stavit ćeš se i izmenit će se, a Ti si isti i godinama Tvojih neće nestati, sinovi slugu Tvojih nastanit će se i seme Tvojeg veka, odlučeno za dobro. Gospode, Svedržitelju Bože, Otaca naših Avramovi, sa kom je povljivi semena njihova pravednoga koji si stvorio nebo i zemlju sa svom lepotom njihovom, koji si svezao more rečju zapovesti Tvoje, koji si zatvorio bezdan i zapečatio ga strašnim i slavnim imenom Tvojim, Ti koga se svi boji i trepke od lica sile Tvoje, jer niko ne može stajati pred veličanstvo slave Tvoje i nepodnošljiva je žestina prijetnje Tvoje grešnicima i neizmjerna je i neispitiva milost i obećanje Tvoga, jer si Ti, Gospod, višnji, milosrdan, dugotrpeljiv i mnogo milostivi i žališ zbog zloba ljudskih. Ti si, Gospode, po mnoštvu dobrote Tvoje obećao pokajanje i oproštenje onima koji Ti se griješiše i množestvom milosrđa Tvoga odredio si pokajanje grešnicima za spasenje. Ti, dakle, Gospode Bože, sila, nisi odredio pokajanje pravednima Avramu, Isaku i Jakovu, koji Ti ne skrešiše, nego si odredio pokajanje meni grešnome, jer se greših više od peska morskoga. Umnožiše se bezakonje moje, Gospode, umnožiše se bezakonje moje i nisam dostojan pogledati i vidjeti visinu nebesku zbog mnoštva nepravdi mojih, budući sve za mnogim okovima železnim, da ne mogu uzdići glavu svoju i nebo mi olakšanje, jer nisi zbog srđbu Tvoju i zlo pred Tobom učih, ne činivši volju Tvoju i ne sačuvavši zapovesti Tvoje, i sada poklanjam kolena srca svoga, tražeći od Tebe blagosti, sagreši, Gospode, sagreši i znam moja bezakonja, no ište, molit ću se, oprosti mi, Gospode, oprosti mi, nemoj me pogubiti sa bezakonjima mojim, niti ćeš dovika u gnevu zadržati zla moja, niti me osuditi u dubini zemlje, jer si Ti, Bože, Bog, oni koji se kaju, i na mene ćeš projaviti svu dobrotu Tvoju, jer ćeš me kao nedostojnoga spasiti po mnogoj milosti Tvojoj, i hvalit ću Te svakda u sve dane života moga, jer Tebi pevaju sve sile nebeske i slava je, i Tvoja je slava u vekove vekova. Amin. Svjati Bože, svjati Tebi se Ti vešpeti pomedan, svjati Bože, svjati Tebi se Ti vešpeti pomedan, svjati Bože, svjati Tebi se Ti vešpeti pomedan, slava Otcu i Sinu i Svjatom Duhu i Hristu u vijeki vekova. Amin. Presvetaj Trojice, pomenu nas, Gospode, očisti grehe naše, vladiko, prosti bezakonje naše, sveti, posveti cele nemoći naše, imenom Tvojega radi. Gospode, pomenu, Gospode, pomenu, Gospode, pomenu, slava Otcu i Sinu i Svjatom Duhu i Hristu u vijeki vekova. Amin. Oče naš, že jesi na nebesi, da sjaviti ime Tvoje, pred carstvo, da bude Tvoje jako na nebesi, na zemlji. Hljeb naš nasušni daš nam desi, osim noge naše i jakušim i usiljajim dušnikom našim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zla. Господи, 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 Господи,
Prijeti poklonimo se carevi našemu Bogu, pojete poklonimo se i pripademo Hristu carevi našemu Bogu, pojete poklonimo se i pripademo samому Hristu carevi Bogu našemu. Bože, spasi me, Gospode, u pomoći mi pohitaj, da se postigne i postreme koje traže dušu moju, neka ostupi, da se postigne koji mi hoće zala, neka ostupi i postigne se koji mi govore, dobro, dobro, neka se obraduju i razvesele zbog Tebe svi koji Te traže, Bože, i neka govore svakda, neka se veliča Bog. Oni koji ljubi spasenje Tvoja, ja sam jadan i ljubu, Bože, pomozi mi, pomoćnik moj, zbavitelj moj, jesi Ti, Gospode, ne zakasni. Gospode, ustiši molitvu moju, čuj moljenje moju, istini Tvoju, ustiši me u pravde Tvoje, niti na suze slugom Tvojim, se neće opravdati pred ovog niko živ. Jer neprijatelj goni dušu moju, ponizio je do sebe život moj, posadio u tamo mesta kao mrtve od veka i otrnu. U meni duh moj smete se, u meni srce moje, pobili dlane, stare, razmišljamo svim djelima Tvojim. Utvori mi nama ruku Tvojih, učuvam se, podigu Tebi ruke moje. Duša Ti je moja kao zemlja bezbudna, brzo me ustiši, Gospode, išči se duh Tvoj od pratnice Tvoje od mene, jer ću biti sličan onima koji silaze u grob. Čuvši me, učini mi evo i primjenost Tvoje, jer se u Tebe puza, kaži mi, Gospode, put kojim da pođem, jer Tebi uvidim dušu moju, iz Tebe od neprijatelja mojih, Gospode, Tebi pribego. Nauči me tvoriti volju Tvoje, jer si Ti, Bog moj, duh Tvoj blagi, nik me vodi na zemlju pravu, imena Tvoga radi, Gospode, ušivi me pravdom Tvojom, izvedi iz nevolje dušu moju i milošu Tvojom, istrebit ćeš neprijatelje moje, i pokupit ćeš sve koji dosađaju dušu moje, jer sam ja sluga Tvoj. Nebo i zemlja ne proročajski pravo sveselja sjaj, anjeli i čelovjeci duhovno da торжествуют. Яко Бог благодеялися, суши в огне и свет,
Пресвятые Марии, участники живота на Христа, заступник, участник сила бескорыстных Господа славного, пророка, предтечи, крестителя Иоанна, Святослава, святых апостола, святых отцов, начи великих василийских учителей, святителя, Василия Великого, Григория, Богословия, Златоуста, святых отцов, начи Тараса Кирилла, Патриарха Александрийский, святого Отца Николая, Киевского, Великого Чудотворца, святых храмов, апостолов, святых Кирилла, Устия, Словенских, святых сырских просветителя, учителя, Симеона Миротворчего, святителя Савы, Арсения Максима, Василия, Осушки, Петра Цинтинского, святых славных духовных мучеников, преподобных и богоносных отцов, начи, святых праведных отцов, Иоахима Яна и святого Князя Стефана Дечерского, и святых святых Твоих молитв, от Твоего милостивого Господа, слыши нас грешных Твоих, и се молимо и помилуй нас, još se molimo za blagoverni Hristovi vjerodaš, za sve pravoslavne hrišćane, još se molimo za najsvetijega patrijarha našega Porfirija i za sve u Hristu bratstvo naše, za svaku dušu hrišćansku, rastuđenu naručenu ljubotu do milosti pomoć Božja, za zaštitu grada, opremlju što živo njemu, za mir i blagostanje svega sveta, zatim molimo svetu molitvrga za spasenje i pomoć braći braće naše, koji su zdravim Božjim ljudi se služe za osobljenu što putu, za istinjenje korisnika, za pokorekšanje ljudskih grešnih, blaženje ljudskog sastavljenih otaca, braće naše pravoslavnih geodijske da počivaju, za ispunjenje zarpljenika i zatrednika, za braću našu koji su na služnostima i za sve koji su služili, koji služe svetovi pravo, ove recimo, još se molimo da ovaj grad i svaki grad i kraj budu sačuvani gladi, pomora, zemlje tresa, potopa, požara, pokolja, nerednog civiličnog rata i da blagi čekaju mir Bogu da milosti i predusvjeti da ono svaki dnev ugori na nas i bavi nas u pravednosti i slijedi da nas pomiluje. Još se molimo da Gospod Bog usliši glas, spomnjenje nas grešnih i da nas pomiluje. Usliši nas Bože spasi nas da nas i krajeva zemljišta morna, letke milosti budi. Gladnik kod nama greškima i pomiluje nas. Jesi milostivim čovjek, ljubi Bog i tebi slavu da si Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Mir svima. Bože svoj Gospodu priklonimo. Milostivi Gospodi Isuse Hriste Bože naš, molim da vas se prečiste. Vladičice naše Bogorodice, prisutnije Marije, silom, častom i životvorom Hrista, zastupništvom častnih nebeskih sila, bestelesnih, častnog i slavnoga proroka, preteče i krstitelja Jovana, svetih slavnih sekvanih apostola, svetih slavnih i dovedenih mučenika, prethodovnih i bogorodičnih otaca naših, svetih otaca naših velikih vaseljenskih učitelja i svetitelja Vasilija Velikog, Grigorija Bogoslovija Zlatousta, svetih ravna apostolih Metodija Kirila, učitelja slovenskih, svetog ravna apostola, kneza Ruskog Vladimira, svetih srpskih prosvetitelja i učitelja Simona Miratorčevog, svetitelja Save, Arsenija Maksima, Vasilija Ostoškog i Petra Cetinskog, svetih pravednih otaca Joakima Jane, svetog kralja Stefana Dečerskog i svih svetih Tvojih učini blagoprijatnu molitvu našu, daj nam oproštenje i sagrešenje naše i zakri nas od prijatelja Tvojih, odavljaj nas ako neprijatelja protivnika mir i života, Gospode, pomilj nas i sve Tvoje spasi duše naše kao blagi čovekom ljubi. Amen.
dušu miru slugu svoga, Gospode, po reči svoje videš oči moje spasenje Tvoje, koje si pripremio prilici svih naroda, sveto za vas, a nednobošti slavu naroda Tvoga Izraelja. Svjati kreti, svjati besmrtni, pomiluj nas, svjati Bože, svjati kreti, svjati besmrtni, pomiluj nas, svjati Bože, svjati kreti, svjati besmrtni, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i njih, prisni u vijek i vijekova. Amin. Presvete Trojice, pomiluj nas, Gospodi, očisti grijehi naši, a Vladiko, oprosti bezakonija naša. Svjati prosvjeti iscijeli nemošći naše imene Tvoje poradi. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i njih, prisni u vijek i vijekova. Amin. Oče naš, že jesi na nebesi, da smjati cijenja Tvoje, da pride carstije Tvoje, da bude Tvoje, Tvoje, jak na nebesi, na zemlji. Hljeb naš nasušni dan, dnevni ostavi nam dolgi naše, jako že mi ostavljaj dužnikom našim, i ne loveni nas, koji nas odluka. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Blagoslovio 5 hlebova i 5.000 ljudi nasitih, Ti blagoslovi ove hlebove, pšenicu, vino i ulje i množih u gradu ovome i u svemu svetu tome i vernik od njih jedo svetim, jer Ti blagosiljaš i osvećuješ sve i sva, Hriste Bože naš, i Tebi slavu uznosimo sa bespočetnim Tvojim Otcem i presvetim blagim životvornim Tvojim Duhom, sada i u vekove vekova. Svakda, sada i u vekove vekova.
Hriste, spasi nas. Hriste, Bože, nado naša, slava Tebi. Radi našega spasenja u pećini rodio i u jaslama ležao molitvama pretliste, Vladitice naše Bogorodice i Prisudije Marije, sveti slavni svekonik apostola, svetoga kralja Stefana Dječevskoga, svetog velikomučenika Georgija, svetog velikomučenika Prokopija, svete prepodobne Matine Šiparskeve i svih svetih, da nas pomoli i spase kao blagi čovekoljubi. Molitimo svetih otaca naši Gospode, Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, braćo i sestre, neka je blagosloven Bogom ovaj predpraznični dan, rođenje Hristovoga. Sva priroda u ovoj večeri sprema se da dočeka rođenje onoga koji je stvorio. Pripremamo se na razne načine. Sva priroda usmjerena ka čovjeku, a čovjek poput pastira onog dana pred pećinom, pored vatre, greje se i čeka. Čeka dakle da se rodi spasitelj. Čeka da se rodi onaj bez koga ne možemo, što bi rekli, ništa prstom maknuti. Koliko god se trudili, koliko god pokušavali sve da uradimo, evo, postili smo, tim postom ništa bolji ljudi postali nismo i nećemo se spasti zato što nismo jeli jednu vrstu hrane. Spas ćemo se zato što treba da se rodi sutra onaj koji je naš spasitelj, onaj koji je svojom žrtvom, ljubavlju svojom unizio sebe unizio da bi nas dakle uzvisio. On je naš spasitelj. Ne možemo se mi spasti sami. Mi možemo ono što je do nas, možemo da pogledamo svet oko sebe, da prepoznamo u njemu, dakle, tvorevinu Božiju, da prepoznamo dar koji nam je dat, opet dar koji nismo zaslužili, da pogledamo oko sebe, da vidimo bližnjeg svoga, da vidimo u njemu lik Božji, da prepoznamo u njemu dar koji nismo zaslužili. Taj koji nas voli, a onda i opet onaj koji nas možda i ne voli, možda u njemu još veći dar, jer nam je on i ogledalo. U njemu ćemo poznati ko smo, kakvi smo, kud se krećemo, zašto zapinjemo, da li znamo gdje nam je cilj našega puta, da li znamo ono što Gospod govori, kaže, ištite carstva nebeskoga, pa će vam se svega dodati. Da li ištemo carstva nebeskoga? Da li znamo šta je carstvo nebesko? Carstvo nebesko je susret sa živim Bogom, sa ličnim živim Bogom, sa onim koji nas voli, dakle, više nego što mi sami sebe volimo, koji je bio spreman da uradi nešto što je nepojmljivo razumu, da on kao nestvoreni postane tvorevina, da uđe u istoriju. Kaže apostol Pavle, ovo što vam propovijedamo, to je ludost jelinima. Logika ovoga svijeta je takva da je prilagođena ovoj paloj prirodi. Ona je prilagodila svijet sebi, a ono što mi danas čekamo, što ćemo noćas čekati, što treba sutra da se desi, nema više veze sa logikom, već samo sa ljubavlju.
A opet i ljubav danas je riječ koja je toliko izgubila smisao. Od one ljubavi nema veće, govori nam Gospod, dok položi život svoj za bližnjega svoga. To je ljubav. Dakle, odricanje od sebe, od svojih nekakvih ugodnosti, od samoživosti, od svega, od malena nas ne vaspitavaju, samo ti gledaj sebe, baš te brige za sve oko druge. I onda treba da vidimo bližnjega i treba da vidimo Boga. Teško, na takav način. Danas iščekujemo, dakle, nešto da se desi što nema veze sa logikom ovoga svijeta. Onaj koji je iznad prirode, onaj koji je nestvoreni, postaje čovjek. A na nama je, dakle, da prepoznavši svijet ovaj oko sebe kao dar, prepoznavši bližnjega svoga kao dar, kao uzdarje, pokušamo da mu prinesemo. Kako su i pastiri, kako su mudraci u ono vrijeme, a mi danas liturgijom, prinoseći kroz hljeb i vino, sutra, ako Bog da, na liturgiji, naše uzdarje. Ako smo prepoznali dar, onda ćemo imati potrebu da vratimo uzdarje. Pa da se sutra sa tim uzdarjem, ako Bog da, vidimo, da se susretnemo jedni s drugima, da se radujemo jedni drugima. Tom ćemo se učiti večeras oko ove vatre, da nas malo zagrije, da malo istopi onu hladnoću oko srca, pa da Bog da, možemo se onda i radovati. Samo se u bližnjem možemo zaista uzradovati, u susretu sa bližnjem, a onda ako se radujemo bližnjem, onda ćemo znati da vidimo i Gospoda koji nam je tu, koji nam se daje. Da se, ako Bog da, vidimo sutra. Sada ćemo krenuti u ophod sa badnjakom ovim, položiti ga u vatru, zadržati se malo se družiti, malo se radovati jednim drugima, a onda ovu noć iščekivati rođenje, da bi sutra mogli i negdje prepoznati to da ištemo carstva Božijega, pa će nam se onda svega ostaloga dodati. Neka vam je sretan i Bogom blagosloven ovaj dan navečernjeg praznika, pa da se vidimo. Ja bih zamolio sve da sada lepo u miru i tišini izađemo, da formiramo, idemo u trokratni okrug oko svetoga hrana i onda ćemo preći na molitvu i vadjenje, to je moženje dana. Ajde, budite ljubazni. Ja ću čitati molitvu da Miloš, ono što je najlakše. ja ću čitati. Stanki tu. Čekaj, Miloš, stanki tamo. Daj da poslije izvučimo fotografiju odavde. A ovo sad snimamo. Živi mi meni bili. I ti sad. Nadam se da ćeš nam poslati. Penzionera. Ovo je snimak. Nema veze da vidimo
film? Zašto da sam na televiziji? A, Zeno, ovo je sve zbog tebe. A, šta je ovo radi Slava? Da. To je to. Znači, napravimo fotku, kad je naš poznati prijatelj izašao sutra deci i napravio jednu gala fotografiju. Ne možemo imate ovo. Ja mislim da mi je Pokotopija nema ovoliko. Nije hteo. Znači kad on bude... Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Gospode Isuse Hriste Bože naš, koji si u raju zasadio drvo života da bi nam darovao vječno božanstvo, a radi grijeha našeg put u raj zatvorio koliko si, koji si nas na krstu opet pale podviga i priveo spasenju. Ti sam, Gospode, blagoslovi sada ovo drvo, koje je simbol Tvoga krsta i rajskog drveta života i koje nas podsjeća na Tvoje sveto rođenje i na drva koje su vitlejemski pastiri doživeli, da bi se grejali kada su došli da se poklone Tebi, Bogovladencu i Tibe, da govestiše Tvoj spasonosni krst. Blagoslovi domove naše Tvojim božanskim blagoslovom i očisti sve nas koji se klanjamo Tvome rođenju. Pomozi Tvoj svetoj crkvi da krstom sve ujedini, jer si dobar i čovjekoljubivi Bog i Tebi slavu i blagodarnost i poklonjenje uznosimo Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vekove vekova. Blagosilja se badnjak ovaj kropljenjem ovom svećnom vodom ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Blagosilja se badnjak ovaj kropljenjem ovom svećnom vodom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Vodom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Dragane, ovdje ima. Ne, evo ima ovdje. Ajde, pa. Ajde, tropa. Prokletstvo Tvoje, Hriste Bože naš, posijali rodi svijet razuma, njemo zvijezdan služaši zvijezdaju čakusja, Tebe klanjati svjetlo.
Evo gotovo. Da li crkate? Gdje si da li crkate? Kada se ne zove? Hvala. Ne radite.